Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-eu zeuq nyir deuq khawfni nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Dzeuryaq arnan lafkhoer aer dzeur ghae lof-aer, sar tiq taq kar-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr par ngaeqcaf mawf mir-a lawr. Erpersu yawhuiq 5 yawzaq 16 nae 17-anr dawqpae taq-awr nae ngaeq ghae-euq ma arlawr. Heuzir-aq zawr haiq-eu mirnae, yasiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq lof-aer maqdaef ni, yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq laer, aqdui-anr Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe nae ghaq biflaf taq-euq mae arlawr. Khoerlof durni aqdui jir yasiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq lof-aer maqdaef ni, yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef kar-eu laer heulof cawq mawf mir-a arlawr. Aryir huiqdui dui mae arlawr garkawv heu-aq. Iqnan aqdui Kalizaq-euq deuq lafkhoer yawkhaer maqpyaev tser-eu, yawkhaer maqhawmawr nya-eu garkawv khawf pyeuf mae arlawr. Zawr haiq-eu heuzir lafkhoer-aq, arlawr, aqdui daefzir lafkhoer pyaev tser haw ngae, or, zanqdui dui ler paq-aer ghae ghawqmya jeq dovlar gar yamawr nga arlawr. Aerkhawf Jarlif-euq maqgui deuq, maqpyaev tser-eu deuq-aq maqsiq nya arlawr garkawv heu-anr arlawr. Maqtaeq 24 bae aqduimaf gui ngae, Yeqsur Kali arsaq saq-eu garkawv boftaq-euq mae arlawr. Arsaq saq-eu dawqpae paelar-euq garkawv boftaq-euq mae arlawr. Teu-eu baqdanae khoergawr gui haw ngae, aqdir maqngeur-eu saqlaq deuq, aqdir maqngeur-eu sheuqbanq-eu deuq dovlar mae laer aertaq-euq mae arlawr. Yawbae nan ngaeqghae-euq lof-aer, guiqlanq dawq khar maeq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq tsawrhaq laer maqngeur nga arlawr. Nargawr khar lavtaq nya-eu tsawrhaq, khavjeq-aer kharjanr nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq tsawrhaq laer maqngeur nga. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur Kali-aq, yawhaiq mr-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq laer aernaeq taq-euq mae arlawr. Heulof durni iqnan maeqhu paw par dzawgeuf kar-euq arlawr. Aqdir maqngeur-eu saqlaq deuq ghawqmya dovlar taq gar yamawr nga arlawr iqnan. Jarlif-anr tiqdmq sar tiqdmq gui-awr nae, Tivmorseq sanqbof-anr gui haw ngae, Kalizaq armur lafkhoer-aq, miqzaq nyiq ghaq baw-eu tsawrhaq saqlaq maqya geuf-a arlawr. Tertaq-eu khawf maqya geuf-a arlawr. Aqkar dawq nar puqcawv laer awq ya aer nga lawr arlawr. Puqcawv khawf maqya geuf, tsercaf-eu saqlaq khawf maqya geuf-a arlawr. Miqzaq nyiq ghaq baw-eu tsawrhaq. Aerkhawf iqnan, Kalizaq armur deuq lafkhoer miqzaq nyiq ghaq baw-eu deuq khawf, tertaq-eu geufluf gar yamawr. Miqzaq nyiq ghaq baw-eu deuq khawf, tsercaf-eu saqlaq geufluf gar yamawr mae. Heu-aq, guvlar paq-aer ghae duidui-eu haiq-eu aryamq keuvlar taq nga laer mawrlar mir-a arlawr. Hawr-eu, ma-aq, leqduq saersaq caer laer aer mae arlawr. Aqli cawqcawq yuf taf-eu, aqbur cawqcawq yuf taf-eu gar mr-eu tsawrhaq ngar jaeq, yawf duidui-eu gar tiq hmq pyeuf mae arlawr, Kalizaq armur lafkhoer-aq arlawr. Aerkhawf iqnan heulof ghae deuq jir saqlaq geuf-anr sheuqghae luf gar yamawr mae arlawr. Mirtsaq khoertav maqmuiq maqshar jav-eu yapir yamar duimaf siqnya nga arlawr. Yapir yabar khoerlof ghae-eu deuq, yamr-eu tsawrhaq-anr khawf saqlaq geufluf mae arlawr iqnan arlawr. Kalizaq armur deuq-anr sheuqghae luf mae arlawr. Heu-aq, aqjeq ghae mirnae heulof-aer mrluf nga laer ngeur nar, jaqnan caw tae-eu Kalizaq deuq Jarlif maqgui Jarlif maqjaw, Miqyaer-euq dawqkawq maqpyaev tser geuf mir-aer mrluf mae arlawr. Heulof ghae deuq Kalizaq armur lafkhoer aqyuif aqtsu maqya bigeuf-a ma ma nar arlawr. Aerkhawf iqnan-aq geufluf-eu mae. Yawr haiq-eu heuzir keuvlar taq-euq mae. Guvlar paq-aer ghae duidui mae arlawr. Teumirnae guiqlanq dawq khar maeq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a arlawr. Kalizaq armur khar sheuqghae tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a. Aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq tserpav nae daef-eu aryamq tsaq-aer maeq laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawr. Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq, heudeuq Miqyaer gar mr gar jalar maqya dawv-a arlawr. Kalizaq armur lafkhoer aqyuif aqtsu maqya bigeuf-a arlawr. Aerkhawf iqnan-aq geufluf-eu mae arlawr. Teu-eu baqdanae guvlar paq ghae-eu aryamq pyeuf nga laer heulof mawrlar nga arlawr. Sanqpaq Yeqsur aertaq lof-aer arsaq saq aryamq paelar-euq baqdanae heudeuq pyeufluf nga laer mawrlar-eu mae arlawr. Pu tiq pu bae ngar le-euq arlawr. Garkawv heu cuiv janaeq-euq ma arlawr. Kalizaq nymrjir tiq nymr-anr, ngamaf-euq armur maqngeur nar-aq, yaqmiq aqnyiq ghaq baw-eu saqlaq maqgeuf-a cawq armur-a laer aerlar-eu mae arlawr. Arzanq duidui ler nya nga jeq arlawr. Heulof ghae-eu tsawrhaq khawf geufluf gar yamawr nga arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali aqjox aertaq nga, zaqmiq yaqseuq nar tiqzir maqya ghawq-a laer aertaq. Heu-aq saqlaq geuf deuq ngar jeq siqnya jeq taef-a arlawr. Zaqmiq yaqseuq nar tiqzir maqya ghawq-a laer aertaq. ghawq-eu nar maqya yur-a laer aertaq. Nar iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq ghawq ghae yur ghae ghawq ghae yur ghae khawf saqlaq geuf geuf jawr-eu mae lawq. Heu-aq aqsur ghaq-anr ca nga laer ngeur nar, aqyawf-anr ca-eu lof-aer puqzaq jir ca-eu mae heu-aq lawq. Teumirnae aqduimaf aryamq jav ngae lavsav kar-eu lawq. Kalizaq ghawqmya ghaq lawq, guiqlanq dawqmaeq-eu haqduq ni maeq-eu baqdanae, haleluya aer maeqnya duidui baqdanae, yawngeur nga Miqyaer-anr zmq nga laer aer caw tae-eu mae. Guiqlanq dawqma maeqnya laer maeq-aer maeqnya duidui mae yawmaf jir-a lawq. Aerkhawf, Kalizaq mur-anr aqyuif aqtsu maqya geuf-a. Aqjeq mirnae nga, miqzaq nyiq ghaq baw-eu baqdanae, aqli cawqcawq yufdav-eu gardeuq mr baqdanae, maqmuiq maqsar jar-eu deuq iqbax jeqgaf gaf-eu baqdanae lawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, saqtiq taq-eu daef daef kar-eu laer heulof cawq mawf nya-a lawq. Aqdui daefzir lafkhoer arsaq-eu paeler maeq de, saqtiq maqtaq nar aqduimaf ghawqmya jeq smq-ir mae lawq. Kakhof-eu jeq maqza laer ngar maqaer lawq. Aerkhawf Miqyaer-euq maeqshi le ngae nan ghawqmya jeq aqdui smq-ir mae. Pyaevcaer-eu lafkhoer yawdaef daef kar-eu laer heulof cawq mawf nya. Aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq khawf ghawqmya jawr-a. Tsawrhaq yawmyaq aqyawfmaf, Miqyaer-anr zmq nga aer caw tae duidui mae lawq. Tsawrhaq yawmyaq aqyawfmaf maeqnan caw tae jir lawq. Siqnya deuq siqnya mae. Aerkhawf maqsiqnya deuq maqsiqnya baqdanae, laqkhaq caer tavni bifdanq mae lawq. Laqkhaq caer tavni caw tae-eu mae lawq. Miqyaer-anr zmq nga laer noeqnoeq-aer lawq. Aerkhawf heudeuq-aq, Miqyaer-euq jarlif lafkhoer maqya mr-a, maqya bimr-a, maqya bisheuq ghae-a laer aertaq-euq baqdanae, aqyawfmaf maqya mr-a. Arnav mrnya khawf, arnav bym khawf maqmr nya nga lawq. Miqzaq nyiq ghaq baw-eu tsawrhaq lawq. Aqli cawqcawq yuftav, aqbur cawqcawq yuftav-eu tsawrhaq, maqmuiq maqsar jar-eu jeq, yapir yabar, yar mrjaq mrjaq-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer gar mr-eu aer-eu heu-aq, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer nuima lavsav kar-eu laer khoerlof cawq mawf nya. Sanqpaq Miqyaer-aq dawqtawvluf aqyawf tsawrhaq ma laer maqaer taq lawq. Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 21 nae 23 aqduimaf hawngae yawqjawr navluf mawrlar mae lawq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer mr mae yawmaf jeq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer naef taedov mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer guiqlanq dawqmaeq-eu mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer khaqjeq ghae jeq mr mae. Aerkhawf Yeqsur aqjox-aer naeq nga yawfma, yawhaiq mr-euq tsawrhaq deuq-or laer kur mae. Yawhaiq mr-euq tsawrhaq laer sawr-eu mae lawq Sanqpaq Miqyaer-aq. Teumirnae aqduimaf saqtiq taq kar-eu laer khoerlof ghaq bimawf nya. Maqtaeq yawhuiq 15 yawzaq 13-anr hawngae, Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq, mq khoertav jawr-eu ngaq Da nae maqkhar taq-euq, maqkhar ka taq-euq arbawr yawqbawr navluf ghawr dzae taef-a laer aertaq-euq. Sanqpaq Miqyaer nae maqka-euq gar, Sanqpaq Miqyaer nae maqkhaer-euq gar, Sanqpaq Miqyaer nae maqtser-euq gar, yawqhar yawqha Jarlif baf-awr nae mr-eu tsawrhaq mirtsaq khoertav ghawqmya jawr-eu mae. Naef saqdaq-eu tsawrhaq khawf ghawqmya jawr-eu mae lawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer aqdir aqma Miqyaer nae khaertaq-euq pawlawr pae, maqngeur nar Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq, maqngeur nar khawf Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer tsawrhaq deuq-anr povduq siqduq nya-eu daefzir pyeuf kar-eu laer khoer cawq mawf nya. Hawr-eu aqdir aqma saqlaq maqngeur, aqdir aqma Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-eu tsawrhaq deuq-anr tserpav nya-eu tsawrhaq, maqngeur nar tserpav nya-eu daefzir pyeuf kar-eu laer heulof-aer cawqcawq mawf mir-a lawq. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.